c'est la maison de retraite de mes parents. Il suffit de brancher l'eau et l'électricité, elle est prête à être utilisée. La coque en aluminium ne s'oxyde pas. Les fenêtres en double vitrage isolent le bruit et la chaleur. Le système de chauffage ne prend pas de place. Vous pouvez garer votre voiture en dessous. Vous pouvez faire du barbecue. C'est un bon choix pour la location de vacances. Il n'y a pas de maintenance nécessaire, il suffit de nettoyer. C'est la maison de retraite de mes parents.